Хьамид, шоьтуш. Мухьаммад! Хьусайн! Мовлидан сацалахь, дӀа ма гӀолахь. Массарна а Дела реза хуьлда. Массо а юкъахь вайн терхьаш ду. Вай марха а дан бага массеран а хала а дан, делахь хӀокхунна шу хила луъу-луъу шайн хьавале дезаш. Къаьдделлий ца лелий ца бу. Массарна а Деле, Делан элче ван укхаза реза. Сан юкъахь терхьа дерг ваза везарг дӀавала бакъо ю. Иштта кхо-виъ валахь, 10 валахь, мел сецийна вац, мел дешийтина, кхин хьийза а ца беш, уьш шайн тӀе бовлуьйту. Валийшочун дӀавала бакъо ю. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون.